สวัสดีค่ะมองเรามองโลกวันนี้คุณสุทธิชัยหยุ่นพูดคุยกับดรไมเคิลแซนเดลศาสตราจารย์ชื่อดังแห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกาสอนด้านปรัชญาการเมืองค่ะวิชาที่ได้รับความสนใจอย่างมากของศาสตราจารย์ไมเคิลก็คือวิชาความยุติธรรมนักศึกษาลงเรียนกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะคงเป็นเพราะสไตล์การสอนที่สนุกตื่นเต้นแล้วก็ชวนให้ขบคิดค่ะที่สำคัญนอกเหนือจากการเรียนการสอนในห้องแล้วยังมีการเผยแพร่ออนไลน์ด้วยนั่นหมายความว่าใครก็ตามบนโลกนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถแค่คลิกแล้วก็เข้าไปร่วมฟังการเรียนการสอนในห้องของศาสตราจารย์ไมเคิลได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าอะไรคือเคล็ดลับในการเรียนการสอนที่ทำให้สนุกตื่นเต้นเด็กอยากจะเข้าเรียนจากศาสตราจารย์ชื่อดังระดับโลกไมเคิลแซนเดลค่ะ What's the right thing to do? That's a question I've asked thousands of students at Harvard University in my class, Justice. Would it be just to torture the suspect to get the information? Do you think Bentham is wrong to add up the collective happiness? I don't think he's wrong, but I think murder is murder in any case. Yeah, well, then Bentham has to be wrong. If you're right, he's wrong. Okay, then he's wrong. All right. Right. Thank you. Well done. ดรไมเคิลเจแซนเดลเป็นอาจารย์สอนด้านปรัชญาการเมืองที่มีชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและเป็นเจ้าของผลงานเขียนอีกหลายเล่มที่ได้รับความนิยมที่สุดคือ Justice What's the Right Thing to Do และล่าสุด What Money Can't Buy The Moral Limits of Markets ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนที่เฉพาะตัวไม่เน้นการจดเลคเชอร์และท่องจำแต่เน้นการตั้งคำถามอภิปรายถกเถียงเกี่ยวกับประเด็นเชิงจริยธรรมโดยโยงเข้ากับปัญหาในชีวิตประจำวันทำให้คอร์ส Justice หรือคอร์สยุติธรรมของดรไมเคิลแซนเดลเป็นคอร์สที่มีมายาวนานกว่า2ทศวรรษและเป็นคอร์สที่มีคนลงทะเบียนเรียนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมีนักเรียนมากกว่า 15,000 คนเคยเรียนคอร์สนี้และในปี 2007 มีคนเข้าเรียนมากถึง 1,115 คนนับเป็นชั้นเรียนที่มีคนเรียนมากที่สุดเท่าที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยมีมา I'm a great fan of yours, especially your lectures from YouTube. Yeah, oh yes. And I think your style of lecturing is very inspiring. Thank you. And not many professors or teachers use that style. Why so? How did you discover your lecture style that has been so popular? I see that yours is one of the biggest classes at Harvard. Is that right? Or yes, the biggest? Yes. How do you do it? It's participatory. Yes. It's not just me standing up giving a lecture with the students writing notes very fast. It's I give a lecture, but I invite the students and I challenge the students to answer some hard questions that raise big philosophical questions. So that they learn by participating. And we have discussions, sometimes debates even, within the class among the students. Right. This is a course about justice, and we begin with a story. Suppose you're the driver of a trolley car, and your trolley car is hurtling down the track at 60 miles an hour. And at the end of the track, you notice 5 workers working on the track. You try to stop, but you can't. Your brakes don't work. You feel desperate because you know that if you crash into these 5 workers, they will all die. And so you feel helpless until you notice that there is, off to the right, a side track. And at the end of that track, there's one worker working on the track. Your steering wheel works, so you can turn the trolley car, if you want to, onto the side track, killing the one, but sparing the 5. Here's our first question. What's the right thing to do? What would you do? Let's take a poll. How many would turn the trolley car onto the side track? Raise your hands. How many wouldn't? How many would go straight ahead? Keep your hands up, those of you who would go straight ahead.
A handful of people would. The vast majority would turn. Let's hear first. Now we need to begin to investigate the reasons why you think it's the right thing to do. Let's begin with those in the majority who would turn to go onto the side track. Why would you do it? What would be your reason? Who's willing to volunteer a reason? Go ahead, stand up. Because it can't be right to kill 5 people when you can only kill 1 person instead. It wouldn't be right to kill 5 if you could kill 1 person instead. That's a good reason. That's a good reason. Let's hear now from those in the minority, those who wouldn't turn. Yes? Well, I think that's the same type of mentality that justifies genocide and totalitarianism. In order to save one type of race, you wipe out the other. So what would you do in this case? You would, to avoid the horrors of genocide, you would crash into the 5 and kill them? Presumably, yes. You? Yeah. Okay, who else? That's a brave answer. Thank you. Let's consider another trolley car case and see whether those of you in the majority want to adhere to the principle, better that 1 should die so that 5 should live. This time you're not the driver of the trolley car, you're an onlooker. You're standing on a bridge overlooking a trolley car track. And down the track comes a trolley car. At the end of the track are 5 workers. The brakes don't work. The trolley car is about to careen into the 5 and kill them. And now, you're not the driver. You really feel helpless until you notice, standing next to you, leaning over the bridge, is a very fat man. And you could give him a shove. He would fall over the bridge, onto the track, right in the way of the trolley car. He would die, but he would spare the 5. Now, how many would push the fat man over the bridge? Raise your hand. How many wouldn't? Most people wouldn't. Here's the obvious question. What became of the principle? Better to save 5 lives even if it means sacrificing 1. What became of the principle that almost everyone endorsed in the first case? You started with this side of lecturing from the beginning? Yes, because I remembered that when I, as a university student, tried to study philosophy, Yes. I found it distant, difficult, abstract, and remote from the things I cared about. That's right. Then when I started teaching, I wanted to teach in a way that would have interested me when I was a student. All right. And that was to make philosophy concrete, to connect it to the world, Yes. to actual dilemmas that we confront in our everyday lives as well as in public life. And that's where the idea of inviting students to participate and argue and think their way through hard ethical dilemmas as a way of learning about philosophy. right. That's how it came about.